Azul, azul. Azul, axir fell-awen, bonjour, ssalam, anda tebɣum tilim. Tettwalim, ass-agi xeyyareɣ la nature. La nature n Ḥerruza, bien sûr, akka tettwalim d abrid. Teddu ɣer zdat. Mbeɛd ad uɣaleɣ abrid akini. Ur bɣiɣ ara ad waliɣ wakini, mi d acu ara txedmeḍ, ha? Yella daymen ufus n diri, anda tebɣuḍ truḥeḍ, ad tafeḍ akk la nature, ad tafeḍ, mais malheureusement, tura dakini, di Ḥerruza, akka tettwalim leḥcic yettali mliḥ. Amer lebɣi, srabes n la commune, ad ceyyɛen ixeddamen, ad ḥuccen au moins wiki llan ar leryaf. Axaṭer mulac, ticki yeqqur, yettaɛer. Ticki ara yeqqar, yettaɛer. Umbeɛd mi ara yeqqar, yettawi-d akkagi times, tesker tmes s uxxam. Donc c'est le moment. C'est le moment normalement ad ḥuccen leryaf akini. Bien sûr, leryaf akini, mais c'est pas, mačči d wid yesɛan akal ar daxel ara t-ixedmen, axaṭer ur sɛan ara le droit. Mais xas yeɛni lfayda-nsen, mais quand même, ha-t-a tura umkan akini, ilaq ad t-ḥuccen. Mačči ur d-tesker ara, ur tesker ara tmes. Wala ta Ḥerruza. D abrid ar Ḥerruza, tella une plateforme dihin xedmen-tt. Donc, yiwen silence dakini. Aql-aɣ rrif n temdint n Tizi Uzzu. Yiwen silence, yiwen, ttwali ḥaca iǧeḥmumen ar zdat-ina. La nature n tmurt, ttwaliɣ aǧeḥmum, selleɣ i yetbiren. Voilà. Takini i d la nature. La nature, la nature. Lɛali mekwan akini, yettwaxdem ubrid, il est bon. Mais quand même, nniɣ-awen, yettili ufus n diri i d-ikeččmen i tmesra akini. Ad ken-awiɣ kan akka akkit direct arma d amkan-nni, la plateforme-nni n Ḥerruza. Anda ttruḥun-d warrac imecṭaḥ, tturaren, xedmen-it la commune d lɛali-t umkan-nni, xedmen-as même l'éclairage, tura ad t-id-nwali. Malheureusement, llan imekwan akini icemten. Lakini ttḍeyyiren rrṣaḍ mebla ccek. Akal akini ad yili d lɛebd i yuṭurizin. Mais rrṣaḍ diri-t. Rrṣaḍ ayen ifuḥen, comme, amek i s-qqaren, une décharge sauvage, c'est mauvais. Yeɛni, quand même, voilà. Llan imekwan, tzemreḍ ad tesriḥeḍ akkagi, neɣ, tagi d Ḥerruza. Llan wid yettruḥun xeddmen sport, mlaleɣ-d dakini un voisin. Ha-t-a tura la plateforme i xedmen dakini. Iban ad d-ruḥen ad merrḥen, ad reyḥen. D lɛali-t umkan, c'est tranquille. Tettruḥuḍ tiswiɛin ideg ulac lɣaci, bac akken i zemreɣ ad enregistriɣ, ad hedreɣ. Lḥemdullah, qqlen d iferṭeṭṭa, atan umcic dihin, yeɛreq-as ubrid, ur d-yufi ara transport ad yuɣal ar la ville. Ha-tt-a tura. Dakini ttruḥun ttelɛaben les jeunes, xeddmen sport, ayen. Di tama-inna, tturaren warrac imecṭaḥ. C'est des jeux. Dakini tzemreḍ ad d-truḥeḍ, ad teṭṭfeḍ amkan, ad tuqmeḍ, ad treyḥeḍ. Voilà. Ruḥeɣ-d dakini. Ad qqimeɣ tura dakini. U ad nehder ɣef kra n tlufa. Ad wen-iniɣ tanemmirt. À la prochaine vidéo, comme d'habitude. Ar tufat.